Chasa laichugo sak sakno kotok sorowi thwikha bisi 50 umorni khoroksa hamjwk, bini mung Sobita Saha. Patimung Bishalgarhni Jangalia amchaio. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, Bishalgarh Jangalia amchaini Pradip Sahani bihik Sobita Saha sal kolokma jora romwi sak hamya wngwi tongkhorok laijak tongmani. Aboni bagwi a sak hamyani yak katina bagwino Sobita Saha mungwi o hamjwk chasal phung aichugo sak sak kotok sorowi langma chonani nangkha hwnwi sawi mankha. Patimung yagulo nukhungni bororok nugwi Bishalgarh Buri thanao koktwma rohorkha. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Buri thanani police. Aboni yagulo police rok mangkwthwino postmortem ni bagwi rohorkha Bishalgarh bwkhaste sak hamnogo. Aboni yagulo koktwma thumnairok bai kok sana thangwi thwinai Sobita Sahani bwsajwk sakha. এমনি কিছু, সকালবেলা বাবু ফোন করছে, ফোন করে কইতাছে, "মা এমন ঝুলন্ত অবস্থা মারা গেছে।" এমনি ঘটনা কিছু হইছে না, ভেজাল না, ঝামেলা নেই। কোন জায়গাতে ফাঁসি দিছে? এই আমার বাড়ির নিচে, আমাদের বাড়ির নিচে রাবার বাগান। রাবার বাগানে। কি নাম আপনার মার? সবিতা সাহা। কত হইব বয়স? 55 বছর। কি কারণে এই ফাঁসিতে আত্মহত্যা? এমনি কিছু কোনো কারণ নাই, কিন্তু শরীর ভালো আসতো না, রোগ আছিল, কোমর ব্যথা, এই রোগের যন্ত্রণা মনে হয়। এই জায়গাটার নাম? জাঙ্গালিয়া। তেনে কয়জন ছেলে মেয়ে আছে? আমরা দুই বোন। কি করতো তেনে? এমনি কিছু কাজ, এমনি কিছু করে না। পুলিশ আইছে? হ্যাঁ স্যার, পুলিশ আইছে। Borokni nukhungo mungsa walai suklai kwrwi, bini buma sal kolokma jora romwino bemar manjagwi tongkhorok laijak tongmani. Abono sak soi manya wngwino sak saichungno thwikana hwnwi sakha bwsajwk. Paithago a patimungno twiwi muktwini twimao kochoknani nangkha thwinai nukhungni bororokno khobwi amchaini jotto lukurok. Bishalgarhni simi Ashishni kokthum, Chini Khorang.